we beginnen. De komt erop van de eerste aflevering al even nog in live voor het begin van dit nagelnije seizoen. En we beginnen eerst maar naar de sidekick. Brechtje die al een mooie Friese vertaal. Oh ja, ik ben ook aan het vlogje, hè, Sa. Wat zei je? Ik dacht, ik heb een gelijk vlog, hè. Oh, weer kom ik voor op een film. Ja, dan komt gelijk op film, ja. Nou ja, en ook in dit time kan ik niet schakelen via de radio, televisie, internet. Ik ben een happy volgen. vlogger. Ja. Je bent een happy vlogger. Ik ben een happy vlogger, ja. Je maakt oorlog filmpjes, hè? Ja, wist je hoeveel ik makken had? Nou? In 3 maanden tijd? Nou? Nou, ik loop meer dan zo'n 100. Zo'n 100? Ja, hij heeft net al je show mee om Friesland, hè? En dan vinden ze mij drok op internet, maar maar ik ga een was going home van Tjeerd van Beckham, hè? Van de burgemeester uit Drachten, hè? Wat zei die? Nou, hij zei, want ik ben begonnen met een vlagboom op Drachten. Oké. Dus toen dacht ik, nou, dat ik dan scootjes hiel en dan Friesland. En zei ik, even gewoon terug, hè? Okay. Australië. Ja, Lucky Dolly, hè? Lucky Dolly. Ja. Ja, brengt wel lok. Had je een beetje verdiept in deze meneer? Ja, ik ga niet een beetje verdiepen. Ja, zeker. Hey, ik ga even notities maken, want hij is very famous in Australia. You're very famous. He is quoted by the Holland, maar he is very famous. He also has a brother, isn't it? That's right, yeah. You have a brother? Yeah. As also a musician, producer? Yes, I mean, very good idea. Ja, dat was een zeker. But I have a question for you, yes. You have 2000 views in 1 week. How do you do that? You know, I'm a vlogger. That was 1 million. Ja, 1 million? Oh, sorry, ja, nou ja, kijk, ja, ik ben natuurlijk goed door lieds te blowen, maar, sure. En ik ga even, I have made for your agenda for Holland. Hey, you're gonna go to Den Haag, tomorrow, Yeah, Den right, Haag, yeah. and then you're gonna go to Helmond 4 September, and Deventer, and Hoorn, you also go, and right. Katwijk. And then you have to go with the plane on 15 September, and then you're gonna go to Australia again. That's right. 24 Dus, hours on then you know that, so I can make your planning if you wish. You got a new 2 minutes. Yeah. Awesome. Yeah, can I go with? Nice to have you on the show sorry. again. It was a year ago that you were here. How you doing? Yeah, really good. Yeah, it's great to be back here. We had such an amazing time last time. I think this was the first place we stopped last time. So, yeah, we had a great time. A couple of gigs in Holland and okay, then back to Australia. But are you often in Europe? Am I off? Sorry? Are you many times in Europe? Yeah. Well, yeah, I'm going to be back in Europe actually again at the end of the year playing with Glenn Hughes in his band. You were in the studio with him. Yeah, that's right. Yeah, just about a month ago. Yeah, we did the new album, his new solo album, first one in the 80s. So we had a great time. So we'll be touring that all around Europe. And you were in the studio for yourself, isn't it? Yep, I'm working on the fourth album at the moment. So we've done a couple of songs in the